Benjamin, to chyba dostateczna kara Boża. Żeby ona miała tak mało szacunku dla własnej matki. Cierpiałam dla niej. Marzyłam. Robiłam plany. Poświęcałam się. Ale nigdy, odkąd otworzyła oczy, nie obdarzyła mnie ani jedną myślą wyzbytą z samolubstwa. Czasem spoglądam na nią i zastanawiam się, czy to naprawdę moje dziecko? Ten mi nigdy nie dał jednej chwili smutku. Od czasu, kiedy go pierwszy raz wzięłam w ramiona, wiedziałam, że stanie się moją radością i mym wybawieniem. Myślałam, że Benjamin to dostateczna kara Boża za wszystkie grzechy, jakie popełniłam. Ale widzę teraz, że nie nacierpiałam się dość. Widzę, że muszę płacić i za twoje grzechy, jak za własne. Ale ty będziesz ich bronił. Ty zawsze znajdowałeś usprawiedliwienie dla swojej rodziny. Tylko Jason może robić coś złego. Podczas gdy twoja córka, moja mała córeczka, moja malutka dziewuszka, ona okazała się że moja córka pozwoli sobie. Czy ty rozumiesz? Wystarczy, że spojrzę jej w oczy i wiem. Może myślisz, że ona ci powie. Ona nikomu nic nie mówi. Ona jest skryta. Ty jej nie znasz. Wiem o rzeczach, które robiła. Ale wolałabym umrzeć, niż mówić o nich tobie. Tak, proszę. Krytykuj dalej, Jasona. Wymawiaj mi, że ukazała mnie pilnować, jakby to była zbrodnia. To co, skoro twoja własna córka może? Ja wiem, że ty go nie kochasz. Że zawsze jesteś skłonny wierzyć w jego winę. Ale ty nigdy nie próbowałeś. Wyśmiewaj się z niego. Nie możesz mnie zranić mocniej, niż mnie zraniły twoje dzieci. A potem umrę. I nie będzie komu kochać Jasona. Musisz mi pozwolić odejść. Ja tego nie zniosę. Pozwól mi zabrać Jasona. Ty zatrzymasz resztę. Oni nie są z mojej krwi. Są obcy. Nie mają nic ze mnie. I ja się ich boję. Mogę zabrać Jasona i pojechać tam, gdzie nas nikt nie zna. Przebaczenie moich win, żeby mógł zdjąć tę klątwę. Będę się starała zapomnieć, że tamte